Gobierno no tin ningun intencion pa hisa BBO. Kiermen Parlamento tampoco no a haya ningun ley cu ta indica cu ta bay subi BBO. Dus esey nos ta refuta categoricamente, locual si nos a mira cu e dialuna aki a habri caminda cu tin wega atrobe ta wordo haci, dan unda nan kier indica cu dor cu a bini of dor cu ta bay bin cambionan di locual cu ta e sistema cu ta procesa pagonan na banco, entre otro locual cu ta conoci como Maestro, cu esaki ora eynan ta bay stop di existi y cu e plataforma cu ta bay wordo usa ta plataforma di Mastercard y Visa, cu ta conoci cu ta cobra mas pa haci e transaccionnan. Esey e ora eynan mi a comprende cu awe mainta a yama conferencia di prensa y mi a cabi mira tambe un articulo cu a sali cu nan a pone un potret bunita asina ki di mi na dje, pa e ora eynan nan bisa nan plak e cos riba mi. Manera cu ta gobierno ta bay bin cu un BBO siendo cu esey no ta berdad. Cu aki nan ta bay tin e ora eynan nan gasto cu ta bini extra, dus gastonan bancario. Te ora mi ta haya ta bon pa miembronan di prensa aki awe me na Aruba Bankers Association, pa Aruba Bankers Association duna e ora eynan kico ta un statement ariba e parti akinan. Banda di esaki tambe, ami ta minister di Finansa, pero mi ta kere ta bon cu minister di Economia duna di biaha tambe un statement ariba e parti akinan, pasobra mi a pidi Banco Central tambe pa duna mi un statement tambe riba locual cu ta pasa akinan, ya cu manera boso ta mira, antes bo tawata tin Nel Oduber, si awa no yobe ta Nel, solo sali ta Nel, awo a para bira e ora nan mane cu tin un movecion, e ora nan ta bin plake ariba mi persona. Anto e ora esei mi ta bisa cu categoricamente nos ta refuta, Gobierno di Aruba no ta bay introduci ningun tipo di BBO, aki nan ta trata di gastonan bancario, dor di sistema cu ta cambia y pesey mi ta haya ta bon pa Aruba Bankers Association bin dilanti di biaha splica e asunto akinan. Pasobra cu mi ta y mi sigur mi ta wardando informacion di Banco Central, pa e ora einan ami tambe ora como Minister di Finansa encarga cu manera ta bisa cu e parti di Banco Central, saca tambe un statement ariba e parti aki. Dus no ta BBO ta wordo hisa, ta algo otro tin cu nan ke schuif e ora einan nan den locual cu ta zapatonan di Minister di Finansa.